Comandante Gold Eagle, Shadow 1 está listo para disparar. Se nos está yendo el día. Copiado, Graves. Esperen. Roswell, ¿tenemos confirmación? Watcher 1 a Bravo 07. ¿Están en posición? Ya casi. Helicóptero acercándose. Este es el general Ghorbrani. Es puntual. Le concederé eso. Sube ahí y luego veamos qué está intentando hacer en medio de la nada. Lo veo. ¿Qué es lo que ves? Personal armado, armadura y recursos. Todos rusos. ¿Qué carajos hacen los rusos con Ghorbrani? Abastecen a Irán. Es una venta de armamento. ¿Escuchaste eso, Shadow 1? Afirmativo. 2 pájaros, un tiro. Tenemos que identificar a Ghorbrani antes de hacer esto, muchachos. Ghost, ¿tú identificas al general? Hay escoltas armados alrededor de un VIP. Los rusos están contentos de verlo. Será la última vez que lo hagan. Ghost, ¿identificaste a Ghorbrani? General Ghorbrani a la vista. Copiado. Unidades, objetivo confirmado. Shadow 1, ¿tienes autorización para atacar? Entendido, comandante. Ghost, estás demasiado cerca de la zona. El ataque será potente. Copiado, aprobado. Láncenlo. A todas las unidades, Shadow 1. Misil listo para entrega inmediata. Esperen al lanzamiento. Coordenadas, objetivo designado. 2, 1. Disparo efectuado. Misil suelto. Objetivo fijado. Requerirá trabajo manual para mantenerlo en curso. Misil orientado al noreste a 065 grados. Velocidad Mach 3. Altitud 500 metros. Se dirige al blanco. Manténlo así. Listo, vamos por ellos. Prepárense para el impacto. Tiempo al objetivo, 5 segundos. Impacto en 3... ¡Madre! Directo al blanco. Objetivo destruido. Adelante. Laswell. General Shepard. Conozco esa mirada. ¿Estamos en guerra? Serías el primero en enterarte. Por supuesto que sí. ¿Qué me tienes? Localizamos a la mano derecha de Ghorbrani. Hassan Siani, comandante de la Fuerza Quds. Asumió la responsabilidad de Irán. Apoyando el terrorismo. Dinero, armas, información. Bueno, es ambicioso. Es peligroso, señor. Quiere vengarse por el ataque de Ghorbrani. Está tramando algo. No podemos atacar en Irán. Él no está en Irán, señor. Se encuentra en Al-Masra. ¿Qué demonios está haciendo en Al-Masra? Solo hay una forma de saberlo. Pues captúrelo. ¿Cuándo? ¿Qué hora es ahora? ¿A quién enviamos? Llegamos en 5 minutos. Entendido. Los marines se están cargando. El sargento y tú van a dirigir esto. ¿El sargento? No, Mandavis. Ganémonos una victoria, teniente. Ya te guardé un asiento. ¡Puta madre! No, ¿entendiste? Sí, señor. ¿Hay problema? Ninguno, señor. Vámonos. Los ataques aéreos van sobre posiciones enemigas en Al-Masra. Inteligencia confirma una concentración de combatientes de Al-Qatala en el valle. Creemos que están protegiendo algo.
Sabemos que hay soldados protegiendo 3 estructuras. Hassan podría estar atrincherado dentro. Ghost y Soap liderarán una unidad de operaciones especiales para matar o capturar a Hassan esta noche. Un helicóptero infiltrará a 2 equipos en puntos separados en el límite de la zona. El equipo Bravo despejará los edificios 1 y 2. Equipo Alfa al edificio 3. Los tiradores tienen permiso para ejecutar, pero queremos a Hassan con vida para interrogarlo. Estén atentos. Al-Qatala depende del comandante Hassan. Si está ahí, morirán por él. Buena cacería. El equipo Bravo baja aquí. El equipo Alfa se queda a bordo para aterrizar más adelante. Ambos equipos se reúnen a mitad de camino. Recuerden, queremos a Hassan con vida, pero hay que capturarlo o matarlo. Rápido, Soap. Razor 1, Bravo desplegado, avanzando a zonas secundarias. A todas las unidades tienen a Razor 1 en la mira. ¡Ahí viene! ¡Bengalas, bengalas! ¡Segundo misil! ¡Los dieron! ¡Razor 1 cayendo! Alfa, situación. Alfa, ¿me copias? ¡Bravo! ¡Alfa está inmóvil y en estado crítico! ¡Mierda! ¡Nos están disparando! Alfa, nos dirigimos al edificio 1. Aguanten. Ghost, tenemos que asegurar la zona del impacto. Primero buscamos a Hassan. Eso le quitará presión a Alfa. Luego aseguramos la zona del impacto. ¿Está claro? Entendido. Vamos. Avancen a la casa. Vamos a entrar. Despejen el área. Planta baja despejada. No hay rastro de Hassan. Primer piso despejado. Listo. ¡Blanco! ¡Edificio 2! Saben que llegamos. Diríjanse al edificio 2. ¡Bravo! ¡Nos disparan un RPG desde el edificio 2! ¡Primer piso! Alfa, tomando el edificio 2. Aguanten. 7-1, entrando. Fíjate dónde disparas. Subo al primer piso.
7-1, voy al primer لا piso. متصورين. انا لا احمل بالي. Están aquí. اخي اقتل كل واحد بيمر من هون. ¡Mierda! ¡Me dieron! ¡Mierda! Hay uno en ese pasillo. Uno está en la esquina. Ghost, RPG enemigo eliminado. Ghost, edificio 2 asegurado. Entendido. Vayamos a la zona de impacto. Aquí hay un video de Hassan. Hassan es su héroe. Van a necesitar un nuevo héroe. ¿Estás bien, compañero? Sí, el blindaje la detuvo. ¿Estos son los que derribaron a Alpha? Sí. Ya podemos asegurar la zona del impacto. Bravo, reúnanse afuera. Ghost, Soap. Alcatala tiene un equipamiento serio. Soap, vamos a la zona del impacto a ayudar a los heridos. Los demás quédense aquí y cúbranlos. Recibido. Alfa 02, Bravo 07, edificio 2 asegurado. Vamos hacia allá. Alfa, enterado. Posibles contactos. Alcatala nos espera. ¡Un aliado! Me alegra verlos, muchachos. Tenemos 5 bajas, un herido. Solo yo tengo arma y tengo poca munición. Ayúdenme a moverlo. No hay tiempo. Ya están aquí. Apunta a esos árboles. Hay movimiento. Si ven a alguien, disparen. Mierda. ¿Cuántos son? ¡Ataquen! ¡Tiradores en la pared! ¡Ya rugiste, teniente! ¡RPG! ¡Ah, ¡mierda! ¡Mierda! ¡Te necesito! ¡Al ataque! ¡Se acercan! Soap, cubre la rampa. Están avanzando. Blanco abatido. Objetivo neutralizado. ¿Despejado? Por ahora, atentos a esos árboles. Aún hay movimiento. 7-6 solicita fuego. Quiero apoyo aéreo en esos árboles. Entendido, lo pido. Aguanten, muchachos. Aún no acabamos. 07, apoyo aéreo a 3 minutos. Entendido. Apoyo aéreo en camino. Oigan, hay humo entre los árboles. No los veo. Sí, no veo una mierda. ¡Aquí vienen! ¡Cúbranse! ¡Sigan disparando!
ellos. No hay movimiento. ¿Estás bien, Soap? Tengo poca munición. Toma munición de la rampa. Le dieron a 2-3. Está muerto. 7-2, te necesito aquí ahora. Entendido, en camino. Ghost, deberíamos retroceder a la casa. Negativo. Defendemos o avanzamos. Hassan sigue suelto. 7-6, pásanos con el apoyo aéreo. Recibido, un momento. 7, aquí Kilo 01, fuego de apoyo, a 1 minuto. Kilo 01, tienen permiso para atacar lo que sea pasando nuestra posición. Peligro cercano aprobado. Entendido. Mierda, ¿y ahora qué? Teniente, hay vehículos blindados en camino. Hay 4. Guarden munición. Dejen que se acerquen. Allí vienen. Listos para atacar. Prepárense. ¡Elimínenlos! Bravo, Kilo 01, peligro cercano. ¡Soporte aéreo en posición! ¡Kilo 01, bien hecho! ¡Bien hecho! ¿Despejado? Espero, carajo. ¡Despejado! Kilo 01, no hay movimiento en la zona. Gracias por la ayuda. Entendido, 7-6, Kilo 01, entrando en patrón de espera. 7-6, envía un pájaro para una evacuación de emergencia. Recibido. Tranquilícense. Hassan sigue siendo el objetivo. Así es. A buscar al desgraciado. Alfa, con nosotros. Recibido, teniente. Muévanse. 7-1, vamos. Soap, quédate cerca. Quédate cerca, sargento. Quédate cerca, sargento. Esos malditos nos usaron de carnada, ¿verdad? Están bien abastecidos y pelean con inteligencia. Gracias a Hassan. Sí. Parece que tenías razón, teniente. ¿Crees que Hassan siga aquí? La caída del helicóptero les dio una oportunidad. Veamos si la tomaron. Los muchachos siguen en posición en el aire. Veo el edificio 3. Es el objetivo. Hassan podría estar ahí. Querido, ¡Francotirador en la azotea! ¡Al suelo! Soap, el fusil de precisión. Tómalo y ponte a trabajar. Soap, elimina al tirador. El resto abajo hasta que esté despejado. ¿Les dieron? 7-5 cayó. ¡Ah! ¿Cómo carajos nos ven? Tienen visión nocturna. Somos blancos fáciles aquí. Soap, tienes que moverte. Agacha la cabeza. Soap, muévete. Ahora. El tirador es tuyo, Soap. Soap, al suelo. Sargento, muévete. ¡Francotirador caído! Más francotiradores en la azotea. ¡Mátenlos! McTavish, abajo. ¿Lo tienes en la mira? McTavish, cambia posición.
¡Le di a otro! Buen tiro. Soap, cúbrenos. Vamos a avanzar. Al-Qatala se está esforzando. Si Hassan no está aquí, entonces, ¿qué carajos hay? ¡Nos destrozaron aquí afuera! ¡No lo lograremos sin apoyo aéreo! 7-6, solicita fuego en ese edificio ahora. Ghost, no sabemos si Hassan está adentro. No nos dejan opción. 7-6, dispara al edificio, pero no lo arrases. 01, solicito fuego. El objetivo es el edificio adelante. No arrasen el edificio. 7-6, copiado. En camino. ¡Avancen hasta esa pared! ¡Vamos! Ahí tienen. ¡Qué gloriosa vista! Gracias a Dios por el apoyo aéreo. Sí, espero que Hassan siga entero. Por varias partes bastará. Más fácil de encontrar así. Bravo, muévanse. Quiero el edificio asegurado. Soap, entra. Encontremos a Hassan, vivo o muerto. ...7-1, voy a entrar. ¡Puta madre! Casi. ¿Está bien? Sí. No es Hassan. Avanzando, planta baja. Los cuerpos. Debemos identificar a Hassan. ¿Alguien ve a Hassan? Hostil abatido. Negativo, no es Hassan. Manténganse atentos. Alfa está dentro. Planta baja. Negativo. El VIP no está a la vista. No veo a Hassan aquí. No es el que buscamos. Avanzando. Me dirijo al primer piso. Avanzo al primer piso. Tengo dos blancos. No es Hassan. De cabal. Despejado. Hassan está en todos lados. Pero no está aquí. Un hostil menos. Están por todos lados. Amenaza eliminada. Estuvo aquí. Es un maldito centro de operaciones. Explora un poco, Soap. Busquen por ahí. A ver qué... Miren, el uniforme de Hassan.
Entonces sí estuvo aquí. Lo perdimos cuando aseguramos la zona del impacto. ¿Quieres decir que no debimos haber ayudado? Las decisiones tienen consecuencias. Bravo, hay movimiento afuera. En camino. Bravo, reúnanse afuera. Si Hassan no está aquí, ¿qué carajos están protegiendo? Hay que averiguarlo. ¿Qué tenemos? Un almacén. La puerta elevadiza está abierta. Oí algo adentro. Copiado. A despejarlo. ¡Contacto! ¡Cuidado al disparar! ¿Despejado? Todo despejado. A buscar. Encontremos lo que estaban escondiendo. Al-Qatala tiene de todo aquí dentro. ¿Qué mierda es esto? Está todo en inglés. ¡Santo cielo! Misiles balísticos. Es un lanzador móvil. 1600 kilómetros de alcance. Mínimo. ¿Cómo rayos es que Irán logró conseguirlo? 7-6. Contáctanos con Laswell. Ok, aguarden. Bravo 7-6 Charlie a Watcher 1. ¿Me copias? Aquí Watcher 1. Adelante. Laswell, aquí Ghost. Tenemos algo. Díganme que encontraron a Hassan. Ghost. Tienes que ver esto. Ghost, ¿tienen a Hassan? Negativo. Encontramos armas. Hassan tiene misiles. Son estadounidenses. 07, habla el comandante Gold Eagle. Repite lo último. Repito. Hassan tiene misiles estadounidenses. Bien, salgan de la sala. Vamos, todo el mundo fuera ya. Irán se apropió de misiles estadounidenses. Los misiles estadounidenses ya son de Al-Qatala. Hassan ha repartido nuestros malditos misiles balísticos como si fuera Halloween. ¿Y no lo sabíamos? Le da a Irán una negación admisible. Negación mi trasero. Irán tiene que ver con esto. Quiero saber cuántos misiles tienen y en dónde quieren usarlos. Si Hassan mueve misiles, alguien se los contrabandea. Entonces te sugiero que averigües quién en este instante. Mi grupo necesita 2 horas con esos misiles. Vamos a rastrear a cualquiera que los haya visto. Negativo. Quiero que los destruyan. General, tienen información valiosa. Este es un fallo de inteligencia, Laswell. No permitiré que sea uno táctico. Habrá 500 soldados enemigos en ese lugar antes del amanecer. Necesitamos ganar ahora. Comandante Gold Eagle a Ghost. Moviliza a tu equipo para que ataque. Quiero las armas destruidas ya. Entendido, comandante. Ámsterdam. ¿Qué vendría a ser Ámsterdam en todo esto? Un punto de tráfico. Los puertos y canales no son seguros. Irán tiene conexiones ahí. Nosotros también. ¿Quién?
El capitán está rastreando una célula de Al-Qatala en el país. Esa es la primera buena noticia que he escuchado hoy. Lo contactaré y me encargaré de esto yo misma. Kate Laswell regresando al campo. Quiero hacer esto bien. Nada de errores. Eso es lo que quiero, perfecto. Kate, quiero a Hassan atado y envuelto como un regalo. Hasta entonces, el problema es tuyo. Naturalmente, señor.